Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. I beg as you just dey come, make you help me share this video, make we talk small. Guys, no be small thing o. I go wan show una video. In short, una dey see the video for background about Naira Marley. Guys, no be small thing o. According to the news, the way we dey hear am, dem say angry Nigerians, which is angry Nigeria youths for Lagos, dem almost beat Naira Marley, no be small. Guys, na the video una dey see for background, so na the write up I just share for una here. Say wahala moment, Naira Marley almost got beaten by angry mob in Lagos. That's no be small thing o. And we go still talk about Zinoleesky. I get believe say una go don see the picture wey dey go around now concerning Zinoleesky. No, no be this. I dey come make I show una about Zinoleesky. Where is the picture? Yeah, this one. Una go don see the picture wey dey go around now concerning Zinoleesky. Yes. Say Zinoleesky now, as we speak right now, Zinoleesky, my people, Zinoleesky is not responding to treatment in Canada. Una know say, yeah, this picture don tey wey e come outside, like, it's not some weeks ago, abi some days ago, wey this picture come outside, come talk say, man, Zinoleesky, the way e take look, the guy look haggard, is not okay. Wetin dey happen to Zinoleesky? Is this guy sick? Many, many discussion come outside. But as we speak right now, for Canada, dem say this guy, like, wetin dey happen to this guy, dem no understand am. So we go enter that one. The reason why we come here be say na because of this Naira Marley. This Naira Marley wey be say angry Nigerians almost beat am stupor for Lagos. Like, you know one thing, wetin people no understand be say, dem feel say the freedom wey dem give them, dem just knack dem say freedom, you are free, you can do whatever you want to do, you can do anything you want to do. Dem feel say dem get right, dem just dey enter anywhere as the matter just be say, okay, because dem say dem free now, dem be dey do Mohbad anything. Dem no know say that anger don dey people mind. Say, but the way dem take bully Mohbad when Mohbad dey alive, say the way dem take bully Mohbad, treat Mohbad, dem treat am like say, man, that guy na animal. So that anger, na im people still get for mind. Believe me, you are we say no be all these bodyguards wey dey there. Believe me, dem for use am tear Naira Marley like mad. If na true, say na true, say this person wey post this video say dem almost, you know, beat Naira Marley, say na true, say dem catch this guy the way dem take rush am here. Believe me, you, dem for use am tear this guy, because wetin these guys do Mohbad, ah, my people, this one na small one wey dem see so. Mohbad, no, nobody dey to protect am. Like, nobody dey to protect am. For that Zino, we dey come, we come discuss about Zino own. Make we just finish this Naira Marley o, because Naira Marley feel say because he dey work for Bola Ahmed Tinubu or wetin be this governor name of Lagos, Sanwo-Olu and Oba Elegushi, he feel say maybe he na untouchable. He no know say people dey wey be say yes, dem dey plan with them. Anywhere dem catch them, na gbe for them. The way luck be take run against am for this place so, anywhere dem catch them, na gbe for them. See, guys, make I show una something. You see this Zinoleesky wey be say we wan talk about so? This Zinoleesky, I believe say na, you know, na bad wey do Mohbad dey worry am. Watch this video between him and Mohbad. Then we dey come back to discuss about this guy. Just watch this video of Zinoleesky. No, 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 straight, no, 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 no. Boss, yeah, yeah, yeah. Boss, ah, boss, boss. Boss, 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 boss. Boss, boss. Naira Marley! It's plenty. Okay, guys, una watch that video, una see Zino and Mohbad. That time na the time wey be say yes, two of them dey, you know, dey with Naira Marley, dey do things with Naira Marley. Zinoleesky, wetin dey worry this boy today? I believe say na bad wey this boy do, you know, Mohbad. Na im dey disturb am. Because this boy and Mohbad, na two of them gather start to dey shoot music, dey sing music for Instagram before Naira Marley contact them. Wetin happen? Naira Marley contact them finish. This one come be the Judah for inside him and Mohbad midst. Him come be Judah to Mohbad. Una see the fight wey happen for Naira Marley house. This guy carry something wey be say no be Mohbad dey fight. This guy carry something hit Mohbad for head. Wah! Mohbad go gat to hold him head, run go back say, "Ah, not me dey fight o, wetin dey happen?" Zinoleesky whip something for Mohbad head. Wetin Mohbad do? Mohbad do this boy anything? No. But because say e don get that hate for mind. This one na person wey two of una begin dey sing music for Instagram wey una never know Naira Marley. Now wetin dey happen now? Una see wetin Naira Marley dey give am dey take. This their bad something wey dem dey smoke, wey be say yes, dem dey take am, but Naira Marley no dey take am. Wetin dey wound dem? Una say this boy na celebrity. Abeg, how many celebrity for Nigeria be like this? I wan know. How many celebrity for Nigeria be like this? Make una tell me. The other picture, the way e be before. Make I dey show una one after the other. Now Zinoleesky una dey see so. Now as we speak now, they say Zinoleesky is not responding to treatment in Canada. This guy is badly sick in Canada. He's not responding to treatment because this one na the picture wey e first take with this fan for Canada. Now, how the market be now? See the guy wey never just, you know, he never lanky finish o. He never lanky finish. He dey go small small. He dey go small small. See am. See Zinoleesky. Look at Zinoleesky, my people. Una see Zinoleesky, see Zinoleesky and mama. How market? Una see as Zinoleesky come old pass him mama. This is Zinoleesky. This is Zinoleesky. Now, wetin mama Zinoleesky and papa Zinoleesky still dey wait for to take their son away from the hands of Naira Marley? No. Wetin dem still dey wait for? This boy na person wey dem say e get money, but the money wey e get, dem dey see am for him body. The house wey dem buy for am now, Naira Marley name dey buy am. Money wey Zinoleesky get, dem no dey see am for him body. This guy music, for where dem for dey check their music, dey top chart how many times? All the money na Naira Marley hand all of them dey go. This guy buy house, na Naira Marley name dem take buy the house. This guy buy car, na Naira Marley name dem take dey buy everything. What is Zinoleesky mother and father still waiting for? Dem no wan rescue their child. Now, the boy now don dey Canada now, he no dey respond to treatment well. Una see am say wickedness for this life, e no good. Zinoleesky, Mohbad try to help this boy when he comot for Naira Marley and tell am say, "Guy, make we comot o. The way hand take meet me, na so hand dey meet you. Make we comot for this poor hand, make we go create." This guy waka carry the wetin Mohbad tell am, come go tell Naira Marley say, "See wetin Mohbad dey tell me say, man, make I comot for your hand because he wan comot, make him still follow him comot." This guy come go tell Naira Marley. Then they begin dey hunt Mohbad. All this Zinoleesky so, na all of them hunt Mohbad till that guy be RIP. Now, wetin dey happen now? You dey alive, but you be like person wey no dey alive. You dey live o, but you be like person wey no dey live. You be like skeleton. In short, I no just know the name wey I go call you for real. But when I look celebrity, how many celebrity for Nigeria be like this? No, we get celebrities for Nigeria. How many be like this now? This is Zinoleesky for you. Wickedness. This guy, eh? They say if you dey use wrap, dey tie wrap. The way you dey take am so, the one wey Naira Marley dey give them, Naira Marley no dey take that one o. Una know wetin Naira Marley do? Naira Marley dey mess with their brain. So they no go know wetin they dey do. Everything wey belongs to them, Naira Marley go carry am into himself. That be wetin Naira Marley dey do with this people. That's why if una see some artists now no dey with Naira Marley again, many don run. Lil Kesh na there dey, e comot. A lot of people comot for Naira Marley hand because of wetin? This thing wey be say Naira Marley take dey condemn their brain so. E get one guy wey dey call Gucci. That one Gucci dey call am. That one still run for your life. Wey dey just take sing that Yahoo whatever, whatever, wey go to dey arrest them. Naira Marley. Now that one take gbaga. But Zinoleesky no fit run. Mohbad try when he run. But Zinoleesky, as we speak now, Zinoleesky is going through a lot. But my problem here is, what is Zinoleesky mother still waiting for? What are these people waiting for that they don't want to rescue their child? Is it that they don't love this boy? Na the money na they love? You see what we dey talk about? When parents care about money too much, this is what you get. They don't care if you be RIP. Only wetin they care, na make the money dey come. See Mohbad today. Wetin make Mama Mohbad dey cry? Na because say he dey cry know say, oh, money no go come again. My son wey dey give me the money don go. Na him be the cry wey dey cry. If you dey believe say Mama Mohbad dey cry say Mohbad go, you are just a joker. The only person wey dey cry say Mohbad go na the father. But Mama Mohbad dey cry say, man, she no go see money use again. My son promised me 5 million on Monday. My son tell me say he go give me 2 million after this Monday. The other 3 weeks Monday dey come. Na wetin that woman dey cry for media. These are mourners that are anxious of money. Now, Zinoleesky dey this condition now. The family don want to come outside to rescue this boy in the hands of Naira Marley. Until this boy bear RIP, nobody dey come outside come dey say justice for Zinoleesky. Una get am for mind o. There's nothing like justice for Zinoleesky because the handwriting is written. You guys fail to protect this guy now. Una fail to protect am. And una take reach Canada, make una fly una sef go reach Canada, make una go meet, make una go ask doctor wetin dey worry this boy, wetin dey do this boy. Because the information reaching us, see, man, is not responding to treatment. He's not responding. The thing don affect his system. Like, how many, see, musicians, they still dey take blow for Nigeria, they still dey like, ha. But which person don ever come dey depreciate? All the body system is changing. It's not good. Like, everything dey scatter. How many musicians una don see for Nigeria now say e be like Zinoleesky? No, we get, you know, we dey get upcoming star for Nigeria now. Okay, make I use this guy to give example. This guy wey just dey rise dey come now, like Shallipopi now. See Shallipopi now, that Edo guy. See the way that guy, he mockish, he dey okay. Now you wan come tell me say those one, if they still dey take weed, e still dey, like, which one this one dey take wey make am dry like person wey dey alive be RIP? Huh? The one wey be say they reject for America, na im Naira Marley on code import enter Nigeria, dey give am take dey disturb their brain so that these people no go know wetin they dey do again. Nigerians, it's high time Nigeria government, NDLEA, wey put Naira Marley as ambassador of Igbo, they need to arrest all of them. In short, they need to cut start. You see, that NDLEA, all of them, they need to ban them comot for that country because now all of them are corrupt in that country. They are corrupt. Nigerians, una see, if una know say una know Zinoleesky mama, una go tell this woman, make she go rescue her son. Una go tell Zinoleesky papa, make him go rescue his son, because this boy is going gradually. He's going gradually. I say make I bring this news for una, make una know wetin dey happen. The reason why we come here na because of this Ugbeke, this one wey dem almost beat like say, man, e get luck say, man, e get luck say, man, dem no beat am. E get luck say e dey carry am run. E get luck say dem carry am. I wish say dem catch this boy, Naira Marley. See, dem for open body, dem go tear am like man. E get luck. I dey hear information now, they say, this boy, wetin be this guy name again? Which one dey do this, wey dey bully Mohbad? Sam Larry. They say the guy no dey Nigeria again, don comot for Nigeria. Why e no comot? Why e no go comot? Because they don free them now. But make dem get am for mind say dem free dem no mean say, man, dem free for the hands of Nigerians or the world free them. Anywhere they free for government, I know that, but they no free for Nigerians. Ah. Anywhere they catch them, anywhere they catch Naira Marley, Sam Larry, they must collect like mad. Just the way Naira Marley take escape for here so. You escape here no mean say you go escape tomorrow. Get am for the back of your mind. You escape today doesn't mean tomorrow you're going to escape it. No, they will catch you and they will do you wetin they wan do you. They go do you wetin they wan do you. Because wetin una do Mohbad, eh? Na una make that man, the father, dey go through pain today. Na make the father dey through pain because of wetin? Una wickedness. Una wickedness. Now una come say make we come sit down here, come dey clap say, make una see, no, make una no worry. Una escape now no mean say una go escape tomorrow. Guys, make I end this video here. Mohbad say, "Ma worry." Yeah, na wetin Mohbad talk. Ma worry. Ma worry. Yoruba, ma worry. Una no worry. But justice, we must get am for Mohbad. All those people wey do Mohbad bad so, Dem must still get wetin dey do Mohbad. Dem must get am for their own body too. Una no worry, calm down. Wunmi, I get message for you. I get message for you later. You see wetin dey happen. For your mind, you think say you go escape. You can never escape. You must pay. All of una, una must pay. Guys, I end this video here. Come in peace. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. And make you not fail to please subscribe to my YouTube channel, Africa German First Lady. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.